Eitt stærsti íþróttaviðburður síðari ára verður í beinni útsendingu á Stöð 2 Sport þegar Conor McGregor og Floyd Mayweather mætast í bardaga aldarinnar. No fighter in the history has done what Floyd Mayweather has done. I'm gonna knock him out, mark my words. Það ætlar enginn að missa af þessari klikkun. Floyd Mayweather gegn Conor McGregor, laugardaginn 20. og 7. ágúst. Tryggðir áskrift í síma 1817 eða 365.is. Stöð 2 Sport. Besta sætið.